Nyob zoo thiab zoo siab cov niam cov txiv cov mloog cov saib sawv daws. Hnub no kuj yuav rov qab los ntsib nej dua ib zaug thiab, tab sis kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas muab tuaj ntawm ib tug txiv hlob nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd, nws kuj tuaj muab tuaj kom kuv muab hais rau peb rau mloog ua ke lom zem. Txawm hais tias yuav muab hais tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog cov saib sawv daws nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus los hais nws zaj dab neeg ntawm no. Nws kuj hais tias nyob rau lub sij hawm yav puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib yim Hmoob. Ib yim no ces tus txiv yog ib yim Hmoob uas nyiam nyiam ua lag ua luam kawg nkaus li. Tab sis nyob rau hauv nkawd lub neej hauv kuj yog ib yim neeg uas muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd thiab. Nkawd kuj muaj ib tug tub, nkawd tus tub hu hais tias Tuam no. Nkawd tus tub Tuam no kuj yog ib tug tub uas kawm ntawv tau zoo kawg nkaus li, uas kuj tuaj mus kawm rau high school los yog kawm rau vib thab nyas lais kuj kawm tag lawm thiab. Thaum nws tus tub kawm tag ntawd ces nws tus tub kuj yog ib tug neeg uas kawm tau ntawv zoo kawg nkaus li, ces thaum uas nws kawm tas ntawd ces nws thiaj tau los tsev, los nrog nws niam nws txiv nyob rau pem tsev. Nws niam nws txiv kuj yog ib yim neeg uas nyiam nyiam mus ua lag ua luam rau lawv lub nroog sab nraud. Yog li ntawd lawv kuj yog ib co neeg uas muaj muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Tab sis nkawd muaj ib tug tub hu tias Tuam no xwb. Nkawd tus tub Tuam no, thaum uas nws kawm kawm ntawv tas los ntawd ces nws kuj tias nws xav xav yuav poj niam lawm. Es yog li ntawd nws thiaj los thov nws niam thiab nws txiv nkawd es nws yuav yuav poj niam no. Tab sis nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj nug rau nws hais tias, es yog li ntawd es koj puas tau tham tau hluas nkauj qhov twg thiab puas tau muaj hluas nkauj nyob qhov twg? Nws kuj tau hais rau nws niam nws txiv hais tias nws kuj tsis tau muaj hluas nkauj li qhov twg li thiab. Nws mam li los nrhiav ntawm tej zej zog no seb puas muaj tus ntxim nws siab es nws yuav yuav los npaj ua nws tus poj niam. Yog li ntawd nws niam thiab nws txiv thiaj hais rau nws hais tias yuav xaiv nyab yuav tsum maj mam nrhiav los yog maj mam xaiv thiaj li xaiv tau tus zoo. Nyob rau lub sij hawm ntawd los tau ib ntus tom qab no ces nws kuj mus npaj, nws kuj nrhiav tau ib tug hluas nkauj nyob hauv lawv lub zos hauv. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, kab li tom txij nkawm ho hais lus luag ntxhi xwb, kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li. Lub npe hu hais tias Paj no. Tus hluas nkauj Paj ntawm no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas nyuam qhuav loj thiab tseem zoo nkauj kawg nkaus. Thaum uas tus tub Tuam no nws tuaj mus pom ces nws kuj tias nyiam nyiam tus hluas nkauj Paj no kawg nkaus ces nws thiaj tau tuaj mus nrog tus hluas nkauj Paj no tham lus los yog hais lus ua si. Ces nkawd kuj tau sib tham los yog muaj muaj siab nyob rau lub sij hawm ntawd. Nkawd kuj tias sib tham tau zoo kawg los tau lub caij lub nyoog ntawd. Ces thaum uas tus tub Tuam no nws kuj tham tham tau tus Paj no ces nws kuj tias nyiam nyiam kawg nkaus, nws kuj xav tias nws yuav yuav thiab. Tab sis nws kuj lam nug nws niam nws txiv ces nws niam nws txiv kuj tias yuav yuav los tau thiab, tab sis cia lawm lub hli tso es peb mam li mus yuav, vim yog lub hli no tseem tshuav nyuj tshuav nqi ntau ntau ces tseem tsis tau muaj nyiaj mus yuav thiab. Es cia lawm lub hli kom lub hli tas tso mam li mus yuav mam li coj los ua poj niam thiaj li yuav zoo. Yog li ntawd tus tub Tuam no nws kuj mus hais li ntawd rau Paj los yog Paj nws tus hluas nkauj li ntawd. Lub sij hawm kuj dhau los tau li ib thiv tom qab no ntxiv ces lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm uas nyob rau hauv Paj lawv lub zos hauv muaj ib tug ntxhais uas tuaj mus yuav txiv nyob rau tom lub zos nyob sab tod thiab. Thaum uas yuav txiv ntawd ces lawv kuj tuaj tuaj noj tshoob rau hauv Paj lawv lub zos hauv. Thaum lawv tuaj noj tshoob rau hauv ces kuj hais tias yog muaj ib co tub hluas los yog ib co hluas nraug Hmoob lawv tuaj ua noj ua haus rau nyob hauv. Ces thaum lawv tuaj nyob hauv, lawv tuaj ua tshoob ua noj ua haus hauv ces lawv kuj tau pom Paj. Thaum muaj ib tug tub hluas hu hais tias Lem no nws pom Paj ces nws kuj tias nyiam nyiam Paj kawg nkaus li. Ces nws thiaj li los nrog Paj tham lus ces tuaj los nug hais tias Paj puas tau muaj hluas nraug los yog puas tau muaj tus hlub muaj txiv li cas. Ces Paj kuj tau teb hais tias Paj muaj hluas nraug lawm. Tab sis tus tub hluas Lem no nws kuj yog ib tug neeg uas tsis tau muaj hluas nkauj dua li thiab. Thaum nws pom Paj li ntawd ces nws kuj nyiam nyiam Paj kawg nkaus. Nws kuj tuaj niaj hnub niaj hmo los zov Paj, tab sis Paj kuj tsis kam nrog nws tham li, vim yog Paj tias Paj twb muaj Tuam lawm. Yog li ntawd lub sij hawm kuj dhau los tau li peb hnub tom qab los ntxiv, ces lawv thaum lawv noj tshoob tag ntawd lawv mus lawm. Ces kuj yog hais tias tus tub hluas Lem no nws kuj nyiam nyiam Paj kawg nkaus li thiab, ces nws thiaj rov qab tuaj. Thaum nws rov qab tuaj txog hauv lawv lub zos hauv ces nws thiaj tau tuaj mus tham Paj dua, tab sis Paj kuj tias tsis kam tham nws li thiab. Li ntawd nws thiaj xav tau lub tswv yim hais tias nws yuav tuaj zij kom tau Paj mus ua nws tus poj niam xwb. Nws thiaj tau yaum ob tug kwv tij nyob rau hauv lub zos hauv hais tias yuav tuaj zij no, tab sis thaum uas lawv tuaj zij los yog lawv tuaj txog ntawm kev ces Paj pom lawv ces Paj kuj ntshai ntshai lawv kawg nkaus. Paj thiaj khiav mus nkag rau hauv tsev lawm. Ces lub sij hawm thaum Paj pom lawv tuaj ntawd ces Paj kuj tsis kam tawm li, vim yog Paj ntshai tsam tawm ces lawv ho lam tuaj muab zij los yog tuaj coj Paj ces Paj ho tsis tau ntsib Tuam lawm thiab. Ces kuj tau lub sij hawm los tau li ob thiv ntau ntawd ces Tuam mam li rov qab tuaj. Thaum rov qab tuaj nrog Paj nyob ces Paj thiaj tau hais rau Tuam hais tias, no es tsis pom koj tuaj nrog kuv nyob lawm es muaj ib tug tub hluas pheej tuaj zov zov kuv kawg nkaus li, es kuv ntshai ntshai li ib tsam lawv tuaj zij kuv ces wb ho tsis tau nyob ua ke lawm os. Koj tsis yuav kuv ib tsam lawv zij kuv lawm ces wb yuav tsis tau nyob ua ke, wb yuav plam mus tag ib sim os. Thaum hais li ntawd rau Tuam ces Tuam kuj hais rau Paj hais tias txhob poob siab, cia tag kis ntawd kuv rov qab mus tsev es kuv rov qab tuaj kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Vim yog lub sij hawm no kuj yog kuv niam kuv txiv nkawd tseem mus ua lag ua luam txawv nroog lawm ces cia lawv rov qab los tso es kuv mam li tuaj coj koj mus ua kuv paj kuv sev. Thaum hais li ntawd rau Paj ces Paj nkawd kuj tau sib tham ntawd ib hmo kaj ntug. Thaum yuav kaj ntug ntawd ces Tuam kuj tau los tsev lawm. Lub sij hawm hmo tom qab los yog hnub tom qab ntawd thiab ces Tuam kuj rov qab tuaj mus nrog Paj nyob. Thaum Tuam tuaj mus nrog Paj nyob ces Tuam tuaj txog ntawm qhov rooj ces Tuam kuj tau pom Lem nyob ntawd thiab. Vim yog Lem kuj yog tuaj zov rawv thiab saib thaum twg Paj tawm ces Lem yuav zij Paj xwb. Yog li ntawd thaum uas Tuam tuaj txog ntawd ces Tuam thiaj tau tuaj kho qhov rooj ces Paj kuj tawm los qhib qhov rooj thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum Paj tawm tuaj qhib qhov rooj ntawd ces kuj yog hais tias Paj qhib qhov rooj nkawd tseem nyob ntawm qhov rooj thiab Tuam nkawd tseem nyob ntawm qhov rooj sawv ntawd xwb ces Lem ob tug txiv ntxawm los Lem ob tug kwv tij cia li tawm plaws sab tom tog tsev tod los ces thaum ntawd lawv cia li los tuav kiag Paj tes los yog tub kiag Paj hauv tsev los tawm los mus ces lub sij hawm ntawd Paj los yog ib tug neeg uas ntshai kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd ces kuj hais tias ntshai kawg nkaus li. Ho Tuam ces cia li yoob tag li lawm vim yog tias lawv cia li zij yus tus hluas nkauj ntawm yus xub ntiag xwb ces Tuam cia li txhawv tej tug nres nrees ntawd ho Tuam cia li yoob tag lub sij hawm ntawd ces Paj qw nrov nrov thiab Paj quaj nrov nrov ces lub sij hawm ntawd Paj niam thiab Paj txiv nkawd nyob hauv tsev ces nkawd thiaj tawm tawm tuaj, nkawd thiaj tau nthe heev heev hauv tsev tuaj txog nram no ces nkawd thiaj tau hais rau cov tub hluas ntawd hais tias, los yog hais rau Lem lawv hais tias, peb tus ntxhais twb tsis kam yuav nej ces nej tuaj coj li no ces peb yuav tsis kam rau nej. Thaum ntawd cov tub hluas ntawd los yog Tuam Lem lawv kuj tau thov heev tus niam tais thiab yawm txiv, los yog thov Paj niam Paj txiv nkawd. Tab sis Paj niam Paj txiv nkawd kuj hais tias nkawd tsis kam li vim yog Paj twb tsis kam yuav nej es nej pheej yuav tuaj zij Paj ua dab tsi. Thaum ntawd cov tub hluas lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas los yog Lem lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas, lawv kuj tau ua ib siab tso Paj lawm. Thaum uas tso Paj ntawd ces Paj kuj los khawm Tuam ces Paj kuj los quaj quaj rau Tuam thiab tuav Tuam txhob tes khov khov. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog hais tias Tuam yoob tag li thiab vim yog lawv zij ntawm yus tus hluas nkauj ntawm yus xub ntiag ces yus tsis paub yuav ua li cas li. Mob siab npaum cas los yog nkaus tes taw tsev yaum tas li. Ces yog li ntawd thaum uas cov tub hluas no los yog Lem lawv tau los tsev lawm thiab Paj nkawd thiaj tau nyob hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws ces rov qab hmo tom qab los yog hnub tom qab lawm, ces Tuam thiaj tau tuaj coj Paj mus nrog Tuam nyob ua txij nkawm los yog ua Tuam poj Tuam sev. Thaum nkawd los tau sib yuav los yog tau los nyob ua ke ces nkawd kuj sib sib hlub kawg nkaus. Lub sij hawm kuj dhau mus tau li ob lub xyoos ntau ntawd lawm thiab ces Tuam nkawd kuj muaj ib tug me nyuam. Thaum nkawd muaj ib tug me nyuam ntawd ces nkawd kuj tias haj yam sib hlub sab qub lawm. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas cov neeg tab tom mus luaj teb los yog mus nrhiav teb luaj yuav ua teb mov noj dua. Thaum ntawd Tuam niam thiab Tuam txiv lawv, lawv thiaj tau mus ua teb los yog mus luaj teb nrhiav teb tshiab ua. Lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas Tuam tus poj niam los yog Paj no muaj me nyuam ces nws tau nyob ntawm tsev, nws tus me nyuam tseem yog muaj 3 hlis yog 4 hlis ntau ntawd thiab xwb. Tuam niam thiab Tuam txiv thiab Tuam lawv peb leeg thiaj yuav tau tuaj mus tom teb los yog tuaj mus pw tom teb luaj teb. Thaum lawv tuaj pw tom tej loj teb ntawd ces kuj hais tias npaj cov txhuv tsawg tsawg thiab xwb kuj tsis ntau thiab. Thaum lawv tuaj mus luaj teb yuav txog nrab ntawd ces cov txhuv kuj tas lawm. Yog li ntawd Tuam txiv txawm hais rau Tuam hais tias kom Tuam los tsev es los npaj me ntsis txhuv mam li rov qab pais. Yog li ntawd ces Tuam thiaj li rov qab los nram tsev los npaj txhuv mam rov qab mus dua. Tab sis nyob rau hnub Tuam rov qab mus ntawd ces Tuam thiaj tuaj mus txog tom teb, Tuam niam thiab Tuam txiv lawv tau luaj luaj teb ib tav su ntawd. Ces kuj hais tias yuav los noj su ntawd thiab ces thaum lawv los ntawd ces thaum txawm muaj ib tug ceg ntoo qhuav qhuav ces poob tseem poob los ntaus raug Tuam txiv. Thaum ntawd Tuam txiv tau tag lub neej txoj sia los yog tau tuag lawm. Lub sij hawm ntawd ces Tuam niam thiab Tuam nkawd quaj quaj kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua li cas. Ces tau coj Tuam txiv lub cev coj los nram tsev no, coj los ua dab ua qhua nram tsev ces tau peb hnub ntau ntawd xwb ces kuj tau coj mus pov tseg lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces kuj yog hais tias Tuam tus poj niam los tseem muaj me nyuam, tseem pab tsis tau Tuam lawv thiab, ho Tuam thiab Tuam niam nkawd los kuj hais tias tshuav nkawd ob leeg lawm thiab xwb, ces nkawd kuj tau rov qab mus khee qhov teb ntawd luaj tag ces nkawd rov qab los txog lub caij hlawv nkawd kuj tau coj mus hlawv ces rov qab dhau lub xyoo ntawd mus tau li ib lub xyoo tom qab no ntxiv. Ces kuj hais tias thaum txij kiag thaum Tuam txiv tuag ntawd lawm ces Tuam lawv kuj yog cov neeg uas txom nyem zog me ntsis lawm vim yog tsis muaj tus txiv los pab los khwv rau lawv noj lawm lawv haus lawm. Yog li ntawd ces twb dhau los tau li ob lub xyoo tom qab no ntxiv, kuj yog hais tias Tuam niam los laus lawm thiab ces Tuam niam thiaj mob mob nyob rau lub xyoo ntawd. Mob tau ib lub xyoo ntawd ces Tuam niam thiaj tau tso lawv tseg los yog tuag lawm thiab. Thaum Tuam niam tuag ntawd ces Tuam quaj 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 kawg nkaus li. Thaum Tuam niam thiab Tuam txiv nkawd tuag tag ntawd ces Tuam nkawd kuj hais tias yog ib yim neeg uas txom nyem kawg li lawm. Thaum uas Tuam niam thiab Tuam txiv nkawd tseem nyob ntawd ces kuj hais tau hais tias Tuam nkawd kuj yog ib yim neeg uas muaj nyiaj thiab xwm teb xwm chaw thiab. Tab sis thaum uas Tuam txiv thiab Tuam niam nkawd tau tso Tuam lawv tseg ntawd ces Tuam kuj yog ib yim neeg uas txom nyem kawg nkaus nyob rau hauv lub zos hauv lawm thiab. Sij hawm kuj dhau los tau li ob lub xyoo tom qab no ntxiv ces Tuam nkawd kuj yog ib yim neeg uas txom nyem nyob rau hauv lub zos hauv kawg nkaus li. Yog li ntawd nkawd thiaj tau tawm hauv lub zos ntawd los mus nyob rau ib lub zos nyob nram ntej no. Lub zos nram no ces kuj yog hais tias yog Lem lawv lub uas yog tus qub hluas nraug thaum uas tuaj zij zij Paj ntawd ntag. Thaum ntawd ces nkawd thiaj tau tsiv los nyob nram Lem lawv lub zos nram no. Thaum lawv los nyob rau nram no ces kuj yog hais tias nyob rau hauv Lem lawv lub zos hauv ces Lem kuj rov qab pom Paj dua. Thaum ntawd txawm hais tias Paj muaj me nyuam, muaj me tub me nyuam, twb muaj txiv li ntawd lawm los Lem kuj tseem nyiam nyiam Paj kawg nkaus li. Txij kiag thaum Tuam thiab Paj nkawd los nyob rau hauv Lem lawv lub zos hauv ces kuj yog hais tias Lem lawv lub zos ntawd kuj yog ib lub zos uas tsis muaj dej haus li thiab. Dej haus ces nyob puag nram qab zog yuav tau nqa thoob mus nqa puag nrad xwb. Yog li ntawd txawm muaj ib tag kis ces Paj thiaj tau sawv ntxov ntxov nqa ob lub thoob yuav tuaj mus nqa dej. Thaum Paj yuav tuaj mus nqa dej ntawd ces Lem kuj hais tias yog tuaj mus nqa dej thiab, Lem kuj tau sawv ntxov ntxov tuaj mus. Ces Lem thiaj tau caum Paj qab mus ces nkawd kuj tau mus ua ke, nkawd kuj tham lus ntxhw ntxhi pais xwb. Thaum ntawd kuj tsis paub hais tias ua li cas Paj ho tham Lem thiab, vim yog yav tag los Paj yog ib tug neeg ntshai ntshai Lem kawg nkaus li. Ua li cas lub sij hawm thaum ntsib ntawd nkawd ho tham tau ua ke mus. Thaum ntawd nkawd kuj sib tham sib tham ntawd mus puag nram dej tau mus nqa dej ces nkawd thiaj tau rov qab los tsev. Ces Lem thiaj tau nug Paj hais tias tag kis sawv ntxov koj puas tuaj nqa dej li qub lawm? Yog li ntawd Paj thiaj tau teb rau Lem hais tias kuv yeej niaj zaus tuaj nqa dej sawv ntxov, es yog koj xav ntsib kuv ces tuaj txhua zaus sawv ntxov tag kis, txhua tag kis sawv ntxov ces koj tuaj ces yeej ntsib kuv tas li xwb. Yog li ntawd nkawd tau sib teem li ntawd. Ces lub xuaj ntawd los yog lub laj nyab ntawd ces kuj yog hais tias nkawd niaj hnub sawv ntxov tuaj mus nqa dej li ntawd tas li xwb, kuj tsis paub hais tias nkawd kuj tau sib daj sib deev li cas lawm thiab los kuj tsis paub. Yog li ntawd ces Tuam los kuj tsis paub dab tsi thiab, Tuam nyob pem tsev no ces Tuam niaj hnub mus ua teb thiab los txog tsev ces los pw, tag kis ces rov qab sawv ntxov mus ua teb li ntawd tas li xwb. Ces nyob rau lub xuaj ntawd ces kuj Tuam kuj ntsia Tuam tus poj niam, ces kuj hais tias yog txawv txawv kawg nkaus li lawm, coj txawv txawv kawg li. Yog li ntawd Tuam thiaj xoom xaim lawm, Tuam thiaj li yuav soj qab hais tias yuav taug seb ua cas kuv poj niam es yuav nquag nquag mus nqa dej sawv ntxov ntxov mus nqa dej kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd txawm muaj ib hnub tom qab no ces Tuam txawm npaj soj Tuam tus poj niam los yog Paj no. Nyob rau tag kis ntawd ces Paj tau sawv ntxov ntxov nqa ob lub thoob yuav rov qab tuaj mus nqa dej li qub dua. Paj kuj tsis nco qab ceev faj hais tias tsam Tuam yuav caum Paj tuaj thiab, yog li ntawd Paj thiaj ncaws nroos nqa kiag ob lub thoob ces nrhiav qha pais lawm. Thaum ntawd Tuam kuj tau sawv kiag lub sij hawm ntawd thiab Tuam thiaj tau caum Paj qab los soj Paj qab ncaws nroos mus thiab. Thaum Paj mus mus txog tom txoj kev tshuam uas yuav lem rau nram kwj deg ntawd ces ua cas ntsia ntawm ntug kev ua cas Lem ho tuaj zaum rau ntawd thiab, Lem twb tuaj nyob ntawd tos tos Paj lawm. Thaum ntawd ces Paj thiab Lem nkawd thiaj tau sib ntsib ntawd ces nkawd thiaj tau luag ntxhi ho tuav rawv tes mus ntawd rau nram hav dej lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tuam pom ntawd ces Tuam mob mob siab kawg thiab tu tu siab kawg nkaus li. Kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas li thiab, vim yog yus yog ib tug neeg uas nyuam qhuav los tshiab thiab tsis tau muaj kwv muaj tij. Yus lam tau los mus txhom li ntawd ib tsam tej cov zej zog lawv hais tias yog yus haj txwm liam lawv tej tub xwb. Yog li ntawd nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj tau rov qab los tom tsev no xwb. Nws kuj chim chim kawg nkaus li, ces nws thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas rov qab los nyob tom tsev no. Thaum uas Paj thiab Lem nkawd rov qab los txog ntawm ntug kev tshuam ntawd, ces nkawd kuj nyias mus nyiab vaj nyias tsev lawm thiab. Tab sis thaum uas Paj los txog tom tsev no, ces Paj thiaj tau los pom Tuam nyob ntawm ntug cub. Tuam los sawv los zaum ntawd ces Tuam thiaj tau nug Paj hais tias, Koj niam, puas yog koj nrog leej twg pais kwv dej los yog koj nrog leej twg mus nqa dej nrad? No ces thaum ntawd ces Paj kuj ntshai thiab, ces Paj kuj ntshai tsis nyoo txhaum li, yog ntawd Paj thiaj ua heev heev rau Tuam hais tias, Puas yog koj xav nrhiav teeb meem los yog koj xav ua koj lub neej piam es koj thiaj li yuav ua no rau kuv los iab liam kuv li no? Kuv tsis txaus siab rau koj li, kuv yuav coj koj mus foob rau pem nais npab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces Tuam kuj ntshai ntshai tsam Tuam tus poj niam muab Tuam nrauj thiab. Yog Tuam yog ib tug neeg uas kwv tij los tsis muaj, niam txiv los kuj tuag tas lawm thiab. Yog li ntawd Tuam thiaj ntshai ntshai ces Tuam thiaj rov qab thov Tuam tus poj niam ua tias Paj no kom tsis txhob coj mus foob. Yog li ntawd ces nyob rau hnub ntawd ces Tuam kuj rov qab tau mus teb lawm. Ces Tuam kuj tau mus teb ib hnub ntawd rov qab los, ces Tuam tus poj niam thiaj tau coj Tuam coj mus foob rau pem nais npab. Lub sij hawm uas Tuam rov qab los txog tsev ntawd ua li cas Tuam los txog tsev los saib ua cas Tuam tej vaj tej tsev ces phob xua ho tsis pom nws tus me nyuam lawm. Yog li ntawd ces txawm poob ob tug hluas tuaj txog ntawd ces txawm tuaj hais rau Tuam hais tias kom Tuam tuaj pem nais npab tsev es nais npab yuav nrog Tuam tham me ntsis no ces lub sij hawm ntawd Tuam yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog yus poj niam coj kuv mus foob rau pem nais npab lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Tuam thiaj tau mus hloov qaub ncaws tsuag tsuag tag nrho ces Tuam thiaj tau ncaj qha mus pem nais npab tsev. Thaum mus txog ntua pem ces saib ib cag ntawd ua cas cov toj xeem los yog cov nrim plaub ntawm ntug twb tuaj zaum pawg lug ntawm ib sab ntawd lawm, ho Tuam tus poj niam ces nyob rau tom ib sab tod thiab. Ces lawv thiaj tau nug Tuam hais tias, Puas yog koj liam koj poj niam hais tias koj poj niam ntxeev deev hluas los yog tham ua lem no? Yog li ntawd ces Tuam kuj hais tias, Yog kawg, kuv kuj tau pom nkawd ua ke nram kwj deg nrad thiab kuv thiaj tau hais li ntawd. Lub sij hawm ntawd ces cov neeg laus los nais npab lawv thiaj nug rau Tuam hais tias, Puas yog koj txhom puas laib rau ntawm npab tuav rau ntawm tes es koj pheej tuaj liam li no? Yog li no mas yuav muab koj coj nplua kho peb tus tub lem no thiab tus nyab no thiab peb cov no txwj laus neeg no. Lub sij hawm ntawd ces Tuam kuj yog ib tug neeg uas tsis muaj kwv muaj tij li thiab, vim yog yus tsis ntes kom tau ntawm npab tuav rau ntawm tes, ces li ntawd cov txwj neeg laus ntawd los yog cov nais npab ntawd lawv thiaj tau muab Tuam nplua li 12 choj ntawd coj los kho lawv. Ces Tuam thiaj tu tu siab kawg nkaus li. Ces Tuam thiaj tau los thov thov Tuam poj niam, ces Tuam poj niam rov qab los nrog Tuam nyob. Lub sij hawm rov qab los nyob ntawd ces Tuam poj niam ces niaj hnub mus nqa dej sawv ntxov, ces Tuam yeej paub lawm hais tias Tuam poj niam ces yeej ua zaj qub thiab niaj hnub mus tham nws tus qub hluas nraug xwb. Ces Tuam tu tu siab kawg nkaus li. Ces muaj ib zaug rau tom qab ces Tuam thiaj tias Tuam yuav tsum mus txhom kom tau thiab yuav tuav kom tau coj los rau lawv saib seb lawv yuav hais li cas. Ces nyob rau ib hnub tom qab ntawd ces Tuam poj niam rov qab mus nqa dej dua, ces Tuam thiaj tau se ib rab riam ntse ntse rau hauv hnab khuam rau ntawm ib sab tav, ces Tuam thiaj tau soj Tuam poj niam qab mus. Thaum mus txog tod cas Lem twb tuaj nyob tod tos li qub lawm thiab, ces Lem thiab Tuam tus poj niam nkawd thiaj tau ncaj qha mus nram dej rov qab tuav tawv tes mus nqa dej dua thiab. Lub sij hawm ntawd ces Tuam thiaj tau chim siab heev, ces Tuam thiaj thau kiag Tuam rab riam ntse ntse hauv hnab los. Uas Paj thiab Les nkawd tseem ce ce dej ntawd ces Tuam thiaj maj mam nyas pes nkawd nrab qaum los txog ntua ntawd ces Tuam thiaj muab rab riam twb kiag rau Les lub caj dab hais tias yuav muab Les tua xwb los yog muab Les txiav caj dab rau lub sij hawm ntawd thiab. Tab sis Les tus poj niam, yog Tuam tus poj niam nyob rau ntawd, Tuam tus poj niam yeej paub hais tias Tuam yog ib tug neeg uas tua tsis taus neeg, yog li ntawd Tuam tus poj niam thiaj li khaws nkaus ib lub pob zeb ntawd ces teb lawg rau Tuam lub taub hau ces lub sij hawm ntawd ces Tuam cia li khwb nrho rau sab nrad lawm. Ces Tuam tseem ua luj luam luj luam rau nrad ces lub sij hawm thaum ntawd ces Les thiaj li khaws nkaus ib lub pob zeb loj tsawv li lub taub hau ntawd ces thiaj txawb mus teb Tuam lub taub hau ces cia li tawg kiag. Lub sij hawm ntawd ces Tuam cia li tuag kiag lub sij hawm thaum lub pob zeb raug Tuam taub hau ntawd lawm. Ces nkawd muab Tuam tua tuag ntawd ces nkawd thiaj ntshai ntshai kawg nkaus li. Nkawd thiaj li muab cov thoob ntawd tso rau ntawd ces nkawd thiaj muab rau Tuam luag ntawd coj mus tso rau ib lub kwj ha puag nrad uas deb deb kawg nkaus li, uas qhov ntawd neeg mus tsis tau txog li, qhov ntawd yog ib puag nram kwj deg qab kwj deg kiag lawm. Thaum ntawd ces nkawd kuj ntshai ntshai ces nkawd kuj rov qab los tom pem tsev no ces nkawd thiaj nqa dej tsuag tsuag nkawd rov qab los tom tsev no, nkawd kuj los ua txuj ua tsis paub dab tsi li thiab. Ces twb los tau li peb hnub tom qab no ntxiv lawm, ces Tuam poj niam mam li rov qab ua txuj mus nug, mus nug zej zog, nug Tuam tej phooj tej ywg los yog mus nug cov neeg nyob hauv zos hauv tias kom pab tuaj mus nrhiav Tuam. Yog li ntawd cov zej zog nyob rau hauv lawv mam li sib tw mus nrhiav Tuam, cov Tuam cov phooj ywg thiab Tuam cov phooj cov ywg cov txheeb cov ze nyob rau hauv uas Tuam niaj hnub mus nrog lawv ua ke ntawd ces lawv kuj mus nug txhua thiab lawv kuj tias lawv tsis pom li thiab. Lawv kuj tau sib pab tuaj mus nrhiav Tuam rau ub rau no teb chaws uas Tuam nyiam nyiam mus kawg nkaus los kuj nrhiav tsis pom Tuam li thiab. Yog li ntawd twb tau los li ib lub thim tom qab no los kuj nrhiav tsis tau li thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv ces lawv yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav Tuam rau qhov twg li. Vim yog Tuam raug nws tus poj niam tua ces lawv twb coj mus tso rau ib qho chaw uas ti ti thiab deb deb kawg nkaus, cov neeg yeej mus tsis txog li. Yog li ntawd ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv lawv nrhiav nrhiav kawg tswv yim los nrhiav tsis tau li. Neeg nyob hauv zos hauv lawv kuj tias tej zaum Tuam mus nyob qhov deb lawm, lawv thiaj nrhiav tsis tau Tuam. Yog li ntawd lawv kuj tau cem cem tus nyab Tuam los yog Paj los kawg nkaus li, tab sis kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, vim yog nrhiav tsis tau pov thawj qhov twg yuav los hais tias yog nyab Tuam no ua rau Tuam. Ces nyob rau lub ntawd los tau li ob lub hlis tom qab los ntxiv ces kuj lawv nyob nyob ntawd ces tsis hnov xov hais tias yog Lem tuaj mus coj Paj mus nrog Lem nyob lawm, los yog tuaj yuav Lem, tuaj yuav Paj lawm no ces cov neeg nyob hauv zej zog hauv ces lawv ntsej muag puas tag ho lawv tsis xav tsis thoob tsis tawm li hais tias yog vim li cas. Ces lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab ces Lem thiab Paj nkawd kuj los tau los sib yuav los ua niam txiv los nyob ua ke lawm. Thaum nkawd los nyob ua ke ntawd ces kuj tias nkawd los tau sib sib hlub nyob rau lub xyoo ntawd thiab. Tawm lub xyoo tom qab los yog lub xyoo tshiab ntawd dua lawm thiab ces lub xyoo ntawd ces lub xyoo uas Lem mob mob kawg nkaus li, Lem yeej sawv tsis tau saum lub lav los yog saum lub txaj los li. Ces lub sij hawm ntawd ces Lem ces ciaj thiab tuag ces sib npaug lawm xwb. Yog li ntawd lawv thiaj tau mus hu ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho los yog ua neeb saib. Thaum tus txiv neeb ntawd ua neeb mus ces nws kuj tau ua neeb mus pom txhua tsav txhua yam. Thaum nws nqis neeb los txog ces nws tau hais rau lawv hais tias, nej tus tub no mas nws tau ua ib qho kev phem kev tsis zoo rau ib leeg twg lawm. Yog li ntawd lawv tsis txaus siab, lawv thiaj rov qab los lauj los koov nws. Yog li ntawd nej nug nej tus tub seb nej tus tub tau ua txhaum dab tsi los yog tau ua phem rau leej twg. Yog nws qhia no ces tej zaum lawv yuav dim thiab, yog nws tsis qhia ces tej zaum peb yuav pab tsis tau nws thiab. Yog li ntawd lawv thiaj los nug tus tub, lawv thiaj los nug rau Lem hais tias puas yog Lem ua phem rau leej twg los yog ua txhaum dab tsi rau leej twg lawm. Lub sij hawm ntawd ces Lem kuj ntshai thiab Lem kuj qhia hais tias ntshai tsam qhia ib teg lawv ho cem thiab lawv ho ntxub ntxub Lem ces Lem kuj tsis kam qhia thiab. Lawv kuj nug tiag nug tiag los Lem kuj tsis kam qhia. Ces Lem kuj hais tias Lem tsis tau ua phem rau leej twg thiab tsis tau ua txhaum dab tsi li, nyob nyob ces cia li mob xwb. Yog li ntawd lawv kuj nug heev heev los Lem kuj tsis kam qhia li thiab. Ces nyob rau lub ntawd, lub xyoo ntawd ces Lem kuj mob heev heev, pw sawv tsis taus li, nqa quav nqa zis rau nraum zoov lawm xwb. Yog li ntawd Lem niam thiab Lem txiv thiaj tau nug Lem hais tias, Me tub, koj qhia, koj tsis qhia ces peb yuav pab tsis tau koj. Nyob rau lub sij hawm ntawd los Lem kuj tsis kam qhia li, vim Lem qhia ces yuav txaj muag rau lub teb lub chaw, ces Lem kuj tsis kam qhia li. Ces kuj tau lub xyoo ntawd tas ces Lem kuj mob mob txom txom nyem kawg nkaus, nqa quav nqa zis tau ib xyoos ntawd ces Lem tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum Lem tag lub neej txoj sia ntawd ces tshuav Paj los yog tus nyab Tuam no lawm xwb. Ces thaum tshuav Paj nyob lawm xwb ces Paj kuj yog ib tug poj nrauj los ib tug poj ntsuam nyob rau hauv lub zos hauv ces tsis muaj neeg tuaj tham li, ces Paj txawm nyob lub xyoo ntawd tau li ob lub xyoos tom qab ntxiv. Ces ua cas Paj ho cia li ua ib tug neeg vwm vwm ho npab npab ho niaj hnub hais txog tej thaum meej pem ces nws kuj hais tias nws thiab Lem nkawd, nws tus txiv Tuam thiab Lem nkawd ces yeej nyob rawv ntawm nws ib sab yuav los cab nws mus xwb, ces nws pheej hais hais li ntawd rau zej zog lawv, tab sis lub sij hawm ntawd ces nws vwm vwm thiab nws npab npab lawm ces cov neeg zej zog hauv lawv yeej tsis ntseeg nws li lawm. Ces lawv thiaj xav tias tej zaum nws ua tau ua phem rau leej twg los yog ua kev npab kev phem rau leej twg lawm. Yog li ntawd ces lawv kuj tsis quav ntsej nws thiab. Ces thaum uas nws mob mob thiab nws vwm vwm ntawd ces nws niam nws txiv los kuj tsis aus nws li lawm thiab. Ces nws kuj niaj hnub mus puag tim tej toj ntxas los puag tim tej tsev chaw uas neeg faus neeg tuag ces thiaj niaj hnub mus noj cov khoom lawv xa zaub xa mov xa tshais mus rau cov neeg tuag noj, niaj hnub mus noj cov tid. Ces thaum nws meej pem ces nws kuj piav txog hais tias Lem thiab nws tau muab Tuam tua pov puag nram kwj ha los yog tua pov tseg tau tom kwj deg lawm. Kuj piav piav no rau lawv cov zej zog thiab, ces thaum cov zej zog lawv kuj paub ces thaum qhov lawv hnov lawv paub hais tias yog nkawd tua ces yog qhov no. Thaum uas nws npab npab vwm vwm ntawd ces nws thiaj hais rau lawv ces lawv thiaj paub xwb. Yog li ntawd ces nws npab vwm vwm los tau ib ntus ntawd ces nws thiaj tau muaj ib hnub ces nws thiaj tau mus puag tim toj ntxas ces hnub ntawd cas tsis pom nws lawm ces cov zej zog thiaj tau tuaj mus nrhiav nws ua cas nws twb tuag nyob rau puag tim lub toj ntxas. Ib lub toj ntxas ces nws tau tuag ntawm ib sab ntug kev twb txhav txhav ces lub sij hawm ntawd cov neeg nyob hauv zos lawv tsis pom qab yuav ua li cas ces lawv thiaj tau muab nws coj mus faus lawm xwb. Yog li ntawd zaj no nws kuj yog ib zaj luv luv thiab xwb, vam thiab cia siab hais tias muab piav tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem. Zaj no nws kuj qhia txog hais tias cov neeg uas sib sib hlub los sib tham sib sib nyiam puag thaum tseem hluas hluas ua li cas txog thaum kawg los yog sib tau kiag ho muaj lub siab phem phem lub siab dub dub zoo li no tawm tuaj thiab. Txawm hais tias tus yus hlub hlub tus yus nyiam es yus tsis tau los txhob tus khuv xim thiab. Tej zaum tus ntawd nws kuj yog tus uas yuav los qhia yus kom yus mus tom ntej haj yam zoo thiab. Ho tej zaum tus ntawd nws kuj yog tus uas los thawj txhoj kom yus dhau ntawm txoj kev yuav ntxib ntsib qhov phem qhov tsis zoo ntawd xwb. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, tus twg yus tsis tau los txhob khuv xim thiab, thiab txhob tu tu siab rau yus tus kheej thiab yus txoj hmoo thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.